Es terus seringkali diucapkan oleh ibu ketika mendengar anaknya batuk atau diucapkan teman ketika mendengar teman lainnya batuk. Es bikin batuk, bener nggak sis? Batuk adalah respons tubuh terhadap iritasi pada tenggorokan, saluran udara, atau paru-paru. Itu dapat dipicu oleh berbagai faktor, termasuk infeksi virus, alergi, asap rokok, atau bahkan perubahan suhu. Namun, tidak ada bukti ilmiah yang mendukung klaim bahwa mengonsumsi es secara langsung dapat menyebabkan batuk, sehingga es tidak dapat dikatakan sebagai penyebab batuk. Umumnya, batuk yang muncul setelah mengonsumsi es dapat disebabkan oleh faktor lain, seperti adanya infeksi tenggorokan atau saluran udara, alergi tertentu, atau kondisi medis lainnya.